Stop, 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 stop. Eh bang, dia kalah wajar. Biasanya makan 10 piring, Apa aja baru belum dua. makan? Baru dua piring. Tenang. Ada Bang Lamin ntar. Oh, ada Bang Lamin. Yang gagah ya. Oh iya, biar begitu-begitu ekonomi apa sarjana ekonomi jangan Mana lagi jawabannya? Ada banyak. Ya tunjukin lagi gua mau lihat. Woi, masih ada lagi. Jagoannya gondrong Hei. semua. Jagoan lu udah kalah. Ada lagi. Nih adeknya gua bawain. Wah, bau teriak kenceng banget. Bang, lu mau lawan dia, Bang? Ah, gue males ah. Kenapa? Sorry ya. Yoga lawan lu ke sini. Dia banci ya, banci. Hei, Yoga aja geli lawan lu. Pusat geli sembarangan aja. Ah, pulang, pulang lu. Pulang, pulang, pulang aja orang mau dateng lari. Gua bilang pulang, pulang. Gua kagak bakalan mau pulang. Gua mau nganter ketum Ah, jadi lari. lu kagak mau pulang. Gua kagak mau pulang. Yaudah, gua yang pulang. Ya pulang sono, udah. Dari tadi. Ah. Oh, jadi gua mesti lawan nih. Ya udah jadi dah. Jangan malu-maluin Bang Lami. Oke, siap. Eh, Bang, Palmera banyak kinenya, Kemanggisan banyak Betawinya. Lu baju merah siapa yang namanya begak dikit, gua patahin tulang giginya. Bos, tulang gigi gua coba patahin. Kenapa, Pak? Bapak lu. Iya. Hei, eh bang, Ah, punya kawan orang Kemanggisan. Hmm. Eh, orang tua kita anggap sepuh. Kenapa? Lu anak masih ingusan. Mending lu pulang daripada gua gebukin pakai sapu. Buset galak Pulang. banget, digebukin pakai sapu. Buset, ya. Eh bang, ambil bang, gagangnya hitam buat metikin kelapa hijau. Ini hai kita berantem, kita buktiin siapa yang jago. Ah, Pegangan. Nah, mau nyebrang lu. Eh, dengan palang pintu lu kualak bapak lu no. Surupan, surupan. Emang anak sialan emang. Bapak sendiri. Wah, gua tubruk juga. Habisin. Habisin. Ya, jago habisin, yang gua habisin. Ah. Jangan malu-maluin lu. Ayo cepetan. Ah. Tuh, goloknya udah keambil nih. Ya, tenang aja. Goloknya udah keambil. Dia punya ilmu sakti mandraguna. Tenang.